Bien. Alors, monsieur, on a écrit l'expérience 1 avec l'explication. Est-ce que vous avez écrit l'expérience 2? Non, c'était pas l'expérience de... Yalla, écrivez l'expérience 2. On a expliqué la réaction entre un acide et le carbonate. Alors, s'il vous plaît, dépêchez-vous et écrire l'expérience 2. Non, Esther, on n'a pas expliqué. On n'a pas quoi? On n'a pas expliqué. D'accord, yalla. Je suis sûr qu'on a expliqué l'expérience 2, mais ça va. Yalla, faire attention, regardez ça, la réaction ici. Dans l'Erlenmeyer, on a mis d'acide et dans le ballon, il y a de carbonate. C'est-à-dire comme la craie. Oui, Hassan. Monsieur, on a expliqué ça. Bonjour. Qu'est-ce qu'on a observé à l'intérieur de l'Erlenmeyer? شباب عم تسمعوني منيح؟ Oui, il y a ما هلا فتت لانه ما كان عندي انترنت، كانت مقطوعه الكهرباء. فيك بس ترجع تعيد الفيديو؟ مش أستاذ، أنا جد كمان بتتهم. Ici, on a de l'acide dans l'Erlenmeyer et on a ajouté de carbonate. Carbonate de calcium. Il y a mettez le craie. Alors, regardez, lorsque ces deux substances réagissent ensemble, qu'est-ce qu'on observe? Regardez dans l'Erlenmeyer. Qu'est-ce qu'on a observé? Il y a des formations de bulles. Il y a de formations de bulles. Oui. Il y a des bulles d'air, il y a des dégagements gazeux. Il y a quelque chose comme une mousse. Comment peut-on savoir qu'il y a une réaction chimique dans ce cas? C'est d'après le dégagement gazeux. Ça va? Oui. Bien, alors on va voir, on va écrire l'observation et ce qu'on a fait dans l'expérience 2. Yalla, tfaddal Ustaz, rapidement. Alors peut-être on ajoute quelques millilitres de jus de citron. Chaque jus de citron, le maqsoud yani acide. Acide. Dans un bécher contenant une petite quantité de craie en poudre, il y a les minhiyé, le carbonate.
comme observation, après un certain temps, une effervescence apparaît en raison de la libération de dioxyde de carbone. effervescence يعني بنشوف مثل شيء عم بفور يعني مثل غاز عم بيطلع هذا احنا بنسميه effervescence مش هيدي الاوبزرفاسيون اللي شفناها بالفيديو فاذا استاذ deuxième évidence on a parlé du changement de couleur deuxième évidence c'est le dégagement gazeux on peut savoir qu'il y a une transformation chimique il y a une réaction chimique lorsqu'il y a libération de gaz. واضح؟ Oui. يلا استاذ عم نكتب الاوبزرفاسيون Oui. وانا رح اخذ الحضور هلا انه انا عندي بس 11 تلميذ خلصنا نقل يا استاذ شباب صبايا خلصنا نقل Monsieur. Oui. طيب quelle conclusion peut-on tirer le dégagement de gaz carbonique يعني le dioxyde de carbone est une preuve c'est-à-dire quoi preuve يعني signe يعني évidence qu'une nouvelle substance est formée et qu'une réaction chimique s'est donc produite. Estelle, pardon, je suis sortie à cause d'une coupure d'électricité. D'accord. Monsieur. Il y a écrit- monsieur انقطعت عند الكهرباء. Oui, ici. جاد موجود جاد non Oui, monsieur, je suis là. Message. ah, d'accord Jinan Jinan là Monsieur, moi, j'ai rien, ok? جواد حمدان موجود حسن المروي موجود حسين أسعد ما إنه موجود دارين العلي لا
رشا لا. زهراء الحسيني لا. زهرة صفي الدين وي. سيرين فرحات نو. سيرين خلف وي. Oui. علي سكيكي. Oui. Oui, monsieur. اوكي. علي طحطح. نو. قاسم بلحص. Oui. لين موجودة. محمد كريم. Monsieur, moi, محمد je... مش موجود. محمد الموسوي كمان مش موجود. ملاك عيديبي لا. ملك جفال كمان لا. مهدي Oui. ميرا نو. نور جواد وي. Oui. نور سويدان. Oui, présent. هادي حمدان موجود. وي. يارا. Oui. ياسمين تيبا نو. اوكي استاذ يلا اون كونتينيو. فاذا استاذ بس لو سمحتوا ركزوا معي دقيقة. On demande d'écrire l'équation en mots. L'équation en mots, c'est quoi? Dans ce cas, on a créé plus le jus de citron, c'est-à-dire quoi? Acide. Acide. Dioxyde de carbone plus autres produits. رح ناخذ exemple direct كيف يعني autres produits. نحن ممكن نحط فيناغ اللي هو عبارة عن أسيد بيعطيني كربونات de calcium donne sel plus eau plus dioxyde de carbone. Esthez, ce n'est pas demandé de vous de savoir quels sont les produits. نحن بنقول لكم شو هن les produits لتكتبون بقلب équation. إذا شو يعني équation؟ يعني بنحط بالاول السبستانس انيسيال يلي هن مثلا الكري والاسيد. برجع بحط فلاش. يعني فلاش يعني دون Égal, oui. بيعطونا مش ايجال دون بيعطونا ديوكسيد دو كربون مع اوتر برودوي. نحن استاذ بنقول لكم مين هن الرياكتيف ومين هن البرودوي. انتم لازم تعرفوا تحددوهم ولا نكتب الايكواسيون صح. Oui. هيك Oui, استاذ. يلا. Estelle, on doit écrire ce qui est en rouge. Et si vous voulez, la deuxième équation en rouge, oui. Bonjour.
استاذ بس نخلص اعطوني خبر. Oh, d'accord. Estelle. Bonjour. Bonjour. ليه مأخرين يا استاذ؟ أستاذ الإنترنت اليوم ما بعرف شو كتير عم بيقطع. طيب يلا اكتبي رابيدمون. يلي فاتوا هلا معنا يعملوا سكرين شوت لهيدي الباج. ويعملوا سكرين شوت لهيدي الباج. بيرجعوا بينقلوهم بعدين. اللي كانوا موجودين خلصتوا نقل يا استاذ؟ Non, monsieur, بقي شوي بس. يلا. Monsieur, le vinaigre et le carbonate de calcium, c'est un exemple de chez toi? Oui. يعني نفس الاكزامبل الكربونات دو كالسيوم هو البرودوي اللي موجود بقلب الكريت هو اسمه كربونات دو كالسيوم. والفيناغ مثل الجو دو سيترون يعني هو اسيد يحتوي على اسيد. لما يتفاعل الاسيد مع الكربونات دو كالسيوم رح يعطونا يا استاذ سل نوع من السل مع او مع ديوكسيد دو كربون. J'ai fini. D'accord. J'ai fini. D'accord, merci. De rien. Yalla, on va. Alors, quelle est l'évidence de cette réaction? C'est le dégagement d'un gaz. Le principal composant du jus de citron Acide. est l'acide citrique. والكري شو بتحتوي؟ Carbonate de Carbonate de calcium. Carbonate de calcium. Bravo. Yalla, écrire cette remarque. J'ai fini. Bien. Esther, on va écrire le test d'identification de quelques. Monsieur, j'ai pas encore fini.
طب يلا عيني يلا. J'ai fini. Test d'identification 2. Dioxyde de carbone. Et c'est comment peut-on savoir que le gaz dégagé est le dioxyde de carbone? Alors, le dioxyde de carbone trouble l'eau de chaud. فإذا بصير في عندي troublement de l'eau de chaud. يعني أستاذ إذا قال لي durant une réaction chimique il y a dégagement d'un gaz X, هيدا gaz inconnu. وهيدا الغاز trouble l'eau de chaud. إذا مين هو هيدا الغاز؟ dioxyde de carbone. Dioxyde de carbone. طيب الديهيدروجين شو بيعمل؟ Donc si on rapproche une allumette enflammée إذا أستاذ إذا نحن قربنا allumette enflammée على هيدا الغاز اللي عم بيطلع une détonation pop se produit. Monsieur Chanet, détonation. يا détonation مثل هيك مثل فقعة بيعطي مثل انفجار صغير. اوكي هيدا الصوت بيعمل هيك بوب. اوكي هيدا الديتوناسيون بوب شو معناتها؟ انه هيدا الغاز يلي عم بيطلع هو ديهيدروجين. كيف يا استاذ؟ انا بكون في عندي بشة ريسيبيون وعم بيطلع غاز. اذا نحن قربنا اليومات اوكي بس مجرد ما قرب الاليومات على الاوفرتور لهيدا الريسيبيون اذا طلع عندي مثل صوت انفجار صغير يعني ديتوناسيون بوب فاذا من هو هيدا الغاز؟ ديهيدروجين. Hydrogène. ديهيدروجين. واضح؟ Oui. مين عنده سؤال؟ مسيو نعم. الديهيدروجين هو يعني مادة مثل الديوكسيد دو كربون ولا؟ وي هو غاز. وي كيف انا عندي ديوكسيد دو كربون غاز؟ عندي غاز اسمه ديهيدروجين. انتبهنا؟ Oui. وي. طيب بعد في عندي تيست واحد لاخر نوع من الغاز مطلوب انا اعرفه اللي هو الديوكسيجين. الديوكسيجين استاذ انا حاخذ نفس الاكزامبل. اذا انا عندي بشة او ريسيبيون اللي هو اير وعم بيطلع غاز جبت انا الومات او جبنا استاذ فلان بريسك اتان. انا لما بشغل الكبريت يا استاذ ولعها وجيت طفيتها مش بضل الطرف اللي إلها رجات؟ Oui. كيف؟ انا يا استاذ بجيب الكبريت بنولعها وبنفخ عليها طفت. لما طفيها للكبريت بتضل لونها رجات بالاول ولا دغري بتختفي على الاخر؟
بيضل لونه أبيض. يا أستاذ نو يا أستاذ بتصير أسود. قبل ما تصير أسود يا أستاذ أول ما طفيها بضل الطرف اللي إله عامل أحمر، يعني تقريبا أحمر. شو بعمل أنا هون؟ بقربها على الغاز. إذا هيدا الغاز دي أكسجين بيرجع بولع للفلام. فإذا réallume une flamme presque éteinte. يعني بتكون الفلام صارت تقريبا مطفية بس بعدها رجاع. بقوم لما يكون في عندي غاز هيدروجين عم بيطلع ترجع تطول على وحدها، لانه هو الديوكسيجين هي السبستانس اللي بتخلي الاشياء تولى. يعني هو نحن بنسميها استاذ الرياكتيف برينسيبال او اسونسيال pour la réaction de combustion. فاذا عندي هول التروا غاز، يعني أنا ممكن بالامتحان ما أقول لك هيدا الغاز هو دي هيدروجين، بقول لك le produit de cette réaction est A, B ou gaz X qui donne une détonation pop près d'une flamme. مين الغاز اللي بيعطي détonation pop؟ L'hydrogène. أو بقول لك gaz Y inconnu qui réallume une flamme presque éteinte. مين هو هيدا الغاز؟ ديوكسيجين. ديوكسيجين. يلا نكتبهم لهودي التست ديدونتيفيكاسيون. نسميه التست ديدونتيفيكاسيون de gaz او test de reconnaissance de gaz. خلصنا نقل؟ Oui. Oui, أستاذ. Expérience 3. Avant de commencer à expliquer l'expérience 3, on va regarder cette vidéo. C'est le sucre plus acide sulfurique concentré. Écoutez bien, monsieur, ou regardez bien. Je veux répéter la vidéo. Qu'est-ce qu'on a fait alors, monsieur? Dans ce bécher, il y a du sucre, le sucre ordinaire. Qu'est-ce qu'on a ajouté sur le sucre? De l'acide sulfurique. Regardez que se passe.
استاذ شو عم بتلاحظوا خلال الرياكسيون؟ شو الأوبسرفاسيون؟ C'est une transformation chimique Pourquoi؟ à cause de la La changement couleur, elle de a couleur changé. et de changement d'état. أول شيء صار في عندي changement de couleur. Changement d'état لا يا أستاذ. يعني Non, changement d'identité. أول شيء خلينا نحكي نحن بالإيفيدونس. عندي changement de couleur صح. Autre changement يا أستاذ. Échange d'énergie. Échange d'énergie, bravo. Regardez, monsieur. هلا انتوا لاحظوا حرجع عيد شوي الفيديو. استاذ كأنه عم بيطلع مثل فابور، يعني مثل دخن من خلال هيدي الرياكسيون. لما يطلع في عندي مثل فابور، وين بشوفها هيدي؟ مش إذا أنا حاطط شيء على النار وعم سخن؟ Oui. طب هل أنا حاطط البشار وعم بعمل له شوفاج؟ Non. Non. طيب كيف اجى هيدا الفابور؟ يعني استاذ هيدا الفابور سي برودوي دابخي سيت رياكسيون. كيف؟ خلال هيدا الرياكسيون اللي عم بيصير عندي هون، الرياكسيون هو نفسه عم بيعطي شالور، عم بيعطي انرجي. هيدا الرياكسيون عم بيعطي انرجي تيرميك. ريغاردي، لاحظوا كيف عم بيطلع فابور. واضح؟ Oui. أستاذ راح عند النت. نعم. راح عند النت أستاذ. اوكي، هي انا عم نحكي بهيدي الاكسبيرينس استاذ. Monsieur, نعم. فيك ترجع تشرح كيف تكون الإشانج دينرجي عشان نسيت. Échange d'énergie, يعني durant la réaction chimique. هيدا هلا عندي كذا نوع من الانرجي. مثل هيدا الاكزامبل هون يا استاذ. لما حطينا ريغاردي، لما حطينا الاسيد طلع، عم بتلاحظ في عندنا شيء عم بيطلع هون. في عندنا شيء مثل فابور، مثل دخن. Oui. Oui. شو يعني؟ يعني في شيء عم بيتبخر، ليتبخر عندنا اي شيء معناتها بيكون في عندي تمبيراتور تري إليفي، صح؟ Oui. طيب دو فيان، من وين اجت هيدي الانرجي او هيدي التمبيراتور إليفي؟ مش من خلال الرياكسيون شيميك؟ Si. لانه انا مش حاططهم على النار يا استاذ. طب انا اذا مش حاططهم على النار، اذا انت بتعرف انه اذا جيت انا دقرت البشار بكون البشار تخيت شوط، ما في القبض للبشار. طيب فاذا من وين اجت هيدي التمبيراتور إليفي؟ هي طلع كيف عم بيطلع لنا دخن هون؟ من خلال الرياكسيون يلي صار في عندنا. فعشان هيك Réaction chimique. échange d'énergie, يعني d'après la réaction chimique, dans ce cas, il y a dégagement de l'énergie, il y a dégagement d'énergie thermique. طاقة حرارية طلع عنا هون يا أستاذ. يلا خلينا نشوف سوا هون. فإذا ajouter une certaine quantité de solution d'acide sulfurique concentré dans un bécher contenant de sucre octinaire. ليكو استاذ، اول ما زدنا الاسيد سلفوريك بعد وقت كيف صار الكولور نوار، وابخي ان سيغتان طون صار في عندي مثل افيرفيسونس، وصار في عندي هيدا الديبون نوار من الكربون. هيدا كربون نوار صافا، واكيد رح يطلع عنا ديجاجمون دو فابور دو. إن عم بيطلع عندي vapeur. فإذا après un certain temps, la couleur devient noire et une effervescence apparaît. طيب عملوا سكرين شوت يا أستاذ لتنقلوهم أنتم بالبيت. بقولكم merci pour votre attention et on va continuer la prochaine fois. Au revoir. Au revoir, monsieur. Au revoir, Esther. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Au revoir, monsieur. Au revoir. Au revoir.